Witam was Rostomili ze Chorzowa, a tak richtig ze Królewskiej Huty. Dzisiaj posprawiamy się fest z wiedownym chrumie. W lutym roku 2023 robiłem cykl 3 filmów o dzisiejszym mieście Chorzów. O Królewskiej Hucie, Hucie Bismarka, to je o Hajdukach, o Chorzowie, jako też o Maciejkowicach. Niedawno przekludziliśmy się do Królewskiej Huty, na Klibzowiec tak genau, i z kuli tego bliżej pokazuje wam to miasto. Tak samo jak to robiłem kejżech kwaterowo we Łaziskach. Tam okrąg głównego filmu zrobiłem jeszcze 7 inkszych. We tych filmach ze Chorzowa pokazuje to, co nie zmieściło się we tamtych trzech, jako też rozwijam tematy, o których wspomniał żech ino krótko. Co tydzień genau o 6 na wieczór w piątek nowe tajliki. Abonirujcie kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie pszajka, komentarz, roztopierzajcie ten film, dajcie też nowy knefel, wybij. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Antoniego, świętego Antoniczka, by powiedzieli. We głównym filmie o Królewskiej Hucie nawet żech tu nie podlos ze kamerą, ino żech wam pokazał jakiś bild z Neca. A są my na placu Matejki, kiedyś Blicherplatz, kaj mamy słynno rzeźba od Kalidego, synek ze Łabędzie. Kwateruje genau pora minut stąd. Kejżech robił ten główny film o Królewskiej Hucie, nie myślał żech, co byda kwaterował tak niedaleko. No i też głównie z kuli tego chce się zająć tym kościołem. Je on mi najbliższy, jeśli się rozchodzi o dystans. We Królewskiej Hucie, we Hajdukach, we Chorzowie, we dzisiejszym mieście Chorzów je wiele pięknych kościołów. Starych, nowych, starszych od tego, nowszych też od tego. No ale ten je naprawdę zwiedowny. No i dzisiaj posprawiamy się o nim. Kościół znajduje się przy tym rondzie na eku między ulicami Kilińskiego a Kopernika. Przypisany jest do adresu Kopernika 1. A na ideę budowy tegoż kościoła wpadł ksiądz prałat Franz Tylla w roku 1913. No ale nie skorzy we 14 wybuchła I światowa wojna, problemy ekonomiczne, toż odłożyli budowę tego kościoła. Nie skorzy po wojnie coraz więcej personów kwaterowało we Königshütte, we Królewskiej Hucie od 1922, no bo te place przeszły pod polski kierunek w ramach autonomicznego śląskiego województwa. No i głównym orędownikiem budowy nowego kościoła był farosz kościoła świętej Jadwigi we Królewskiej Hucie Jon Gajda. W 1930 zaczęli budować ten kościół świętego Antoniczka. Projekt powierzyli Adamowi Balenszczatowi ze Poznania. No ale natrafili na problemy. Musieli kopać 10 metrów głębiej fundamenta, niźli to zakładali pierwej. A podwieża jeszcze głębiej musieli się wkopać, co by te fundamenta ustawić. Z kuli czego? No, teren, plac był fest nierówny, a to z kuli tego, co wcześniej wybierali tu glina na potrzeby pobliskiej cegielni. Na patrona ubrali świętego Antoniego, Antoniczka byśmy powiedzieli po śląsku. Antoni z Padwy, Francman, doktor kościoła, święty rzymskokatolickiego kościoła, żył na przełomie XII i XIII stulecia. Na budowniczego i pierwszego faroża tego kościoła ubrali kapelonka ze świętej Jadwigi, księdza Józefa Knosały. Józef Knosała, kajśmy już o nim gadali, we Radzionkowie. No i albo to jest zbieżność miana, albo godomy o inkszej personie. No, jeśli się rozchodzi o tego radzińskiego faroża, no on już wtedy był farożem we Radzionkowie, toż biograficzne dane się nie zgadzają. Toż albo mamy feller, albo się rozchodziło inkszą persona o tym samym mianie. No ale kaj indziej czytom
co Stanisław Maśliński. Był pierwszym farorzem tego kościoła w latach 1935-45. Toż wskazuje to, co on był budowniczym tego kościoła. Szajbnicie, jako tak richtig było. A kościół budowali w latach 1930-34. 28 czerwca roku 1931 poświęcili węgielny kamień pod budowę chromu. W tym samym roku kościół pokryli dachem. W 1932 napoczęli budować fara. Wtedy też w tym roku, 1 lipnia, poświęcili pierwszy dzwon Łomianie Magdalenka. A 9 września roku 1934 poświęcili kościół, a uroczystości wziął udział i poświęcił biskup ordynariusz katowskiej diecezy Stanisław Adamski. Kościół zbudowali w obowiązującym wtedy modernistycznym sznicie. No ale widzimy też tu neogotyckie elementy. No kuknijcie na te okna, te szczeliste, te ostro zakończone łuki. Kościół jest ze cegły, nietynkowany, no ale mamy też tu kamienne elementy. Jeśli się rozchodziło kubatura, to jest to jeden ze największych chromów na placach dzisiejszego miasta Chorzów. Największy. Jeśli macie takie informacje, to szajbnijcie w komentarzach. Tryny mamy ołtarz świętego Antoniczka, autorstwa Bogusława Langmana. Centralna persona to jest święty Antoni, co korze głosi kozanie. Za aureolą jako święty przedstawiony. Po prawej jego stronie mamy dwie baby, no a trzecia persona to hutnik. No, królewsko huta, jak wskazuje miano, to hutnicze miasto. Po drugiej stronie mamy zakonnika, co jest towarzyszem jego rajzy. Druga persona to zakonnica szarytka, no a trzecia persona to zakonnik, co przysłuchuje się temu kazaniu. W pewnym momencie zdemontowali ten ołtarz, no ale na szczęście w roku 2008 odtworzył podobny do pierwotnej formy ten ołtarz, to nie ma oryginalny, ówczesny farosz Marian Jaromin. We kościele mamy też staro przedsoborowo ambona, kaplica chrztów, chór ze warhanami z roku 1973. No i z tyłu są też relikwie świętego Antoniczka, świętego Franca ze Asyżu, świętej Rity, świętego Jana Pawła II, świętego Jacka i świętej Cecylii. Dryny widzimy też witraże. Za mną główny witraż, co przedstawiał widzenie świętego Antoniego nad emporą ze warhanami. Witraż ze Chrystusem, a z przodku boczne adoracjo Najświętszego Sakramentu, drugi z boku zmartwychwstanie Chrystusa, a ze zadku pieta, a na dole wielkanocny baranek. Boczne witraże nie przedstawiają niczego, no ale mamy wypisanych fundatorów, albo prywatne persony, albo też beispiel beamtrów ze królewskiej huty. Krzyżowo droga, którą tu widzicie, jest w formie płaskorzeźb. Kościół ten jest fest cudowny, jeśli się rozchodzi o architekturę, bo nie ma to taki einfachowy modernizm, jako widzicie. Naprawdę jest to coś cudownego. No ale jeśli się rozchodzi o historię, to też i persony, co tu były. No, Jan Paweł II, polski papież, był tutaj 2 razy, co
mamy szepnięte na tej tabuli. W tym chrumie dwukrotnie był kardynał Karol Wojtyła. Ja nie jeszcze jako papież, ino jako kardynał. Nieskorniejszy papież Jan Paweł II. Genau 24 czerwca roku 1961 z kuli ślubu jego przyjacielów. Jako też 25 kwietnia roku 1971 z kuli finałowego koncertu Sacro Song. Pod kościołem od strony prezbiterium mamy mało krypta, kaj bez tydzień we zimowym okresie, to je teroski odprawiane są msze. Obok kościoła mamy fara utrzymano w tym samym sznicie. A msze we niedziela sprawowane są o 7, 9, 11, pół pierwszej i o 5 na wieczór. A bez tydzień o 7 i o 6 na wieczór okrom czwartku, kaj na wieczór o 5 możecie se przyleść na mszo. Aktualnie od 2013 farożem tutaj jest ksiądz Krystian Kukowka. I pomogą mu dwóch kapelunków, Tadeusz Kuśka i Łukasz Skiba. Dziękuję wam, Rostomili, za dzisiaj. Proszę was je nowo funkcjo wybij, co pomogą promować małych twórców. Jeśli docie przajka, to możecie przesunąć ponoć ten posek na swoich mobilniokach i dać ten knefel wybij. Ja próbował na inkszych i jakoś u mnie nie funguje, ponoć jak ktoś ma jakąś starą aplikację, to nie włazi, spróbujcie i pomóżcie mi, żeby te moje filmy robiły richtig zasięgi. A my widzimy się za tydzień. Pysk.